إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frères en islam et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou grander e remersiman apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki pe permet nou la kontinite de nou seri d'explikasion avek tit Linportans, verti e kouma viv an jamaat. Alor, se nou deziem sesion. Alor, inshallah, dan nou sesion dozordi, e nou pou fer enn refleksion lor kifer lafraternite islamik ki, kan nou tann li dan laparol d'Allah, kan nou tann bann ayat Koran, kan nou tann bann hadith, larm vinn dan nou lizie, nou telman emosione, parski telman sa bann parol la li zoli, telman sa bann ayat Koran la li konvinkan. Me eski nou pe trouv li dan lapratik, dan nou lavi? Eski nou pe trouv sa fraternite la dan nou? Pourtan, se kiksoz ki emervey nou kan nou tann li. Kan ou tann enn qari, enn imam pe lir Sourah Hujurat, "إنما المؤمنون إخوة", ou ki pe konpran ki li pe dir, larm vinn dan ou lizie, ou leker gro. Be kot sa reaksion la dan mo lavi sosial, dan mo lavi kominoter, dan mo lislam, kot sa reaksion la? Eski Allah ti desann sa ayat Koran la, tou sa bann hadith ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, seki nou finn tande dan premie sesion, eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam zis pou emervey bann dimoun ki li finn sit bann parol parey? Eski zis pou sa ki Allah ti desann sa, pou ki to vers to larm enn tigit, to'nn plore enn tigit, to'nn tann enn zoli ayat Koran, enn zoli lektir? Non. Alor, kan nou pou pran konesans ki ete lafraternite islamik, donk, lerla bann frer e bann ser, nou pou trouve ki seki dan liv la, alor, li absan dan lamazorite de bann mizilman zot lavi. Lafraternite islamik, kouma nou ti aprann ladernie fwa, li bon, mo konsey zot, li pa kozri, enn letid, nou apel li enn kour. Donk, pran lapenn, fer zot enn devwar, avan sak sesion, nouvo sesion ki zot vini, lir seki nou finn fer semenn pase. Zet enn koudey. Nou pe donn zot li an ekri, nou pe anvway zot li, zot ena fasilite. Alor, fer zot lapenn. Vedir, lir seki nou finn fer semenn pase, ekout, reekout seki nou finn koze semenn pase, avan ki zot vinn dan leson. Inshallah, li pou ena plis lefe. Lafraternite islamik, bann frer e bann ser, li parmi bann lansegnman de lislam Kouma nou ti dir, li fer aparet bote de Lislam. Parmi so bann verti, li fer aparet bote sa din la, li fer bote sa din la manifeste. Me, kouma nou dakor nou tou, malerezman, azordi zour, sa bote la, li pe trouv zis dan liv, li pe trouv zis dan lemosion, e dan larealite, li pa aparan. Dan larealite, nou pa pe trouv li. Me nou pe trouv ki lamazorite bann mizilman, zot koz pli boukou fraternite, me zot pa viv sa kantite la, lafraternite. Nou koz fraternite. Parski enn zoli size sa. Gagn rol avek sa. Dimoun kontan sa. Me selman, se pa enn kiksoz pou koze sa. Se enn kiksoz pou pratike sa. E li malere azordi, bann mizilman, zot finn met lanfaz lor koz li. Gagn dimoun, vedir emosionn dimoun avek li. Alor, bann frer e bann ser, boukou bann mizilman, kan nou get larealite devan nou, li pa enn sekre pou personn, e nou pa pe egzazere kan nou pe dir sa, ki zot finn zis kone ki bann mizilman se bann frer, frer mousalman, ser mousalman, ser frer, ser ser. Dan tou nou koze, kan nou ena pou koz avek enn group dimoun dan masjid, nou ena pou fer enn anons, ser frer, ser ser, nou servi term la. Vedir, nou kone ki nou bann frer, bann mizilman se nou bann frer, me zot pa finn kone ki ete vreman sa term, kan to pe dir to frer, to pe dir li to frer, to pe dir li to ser, to pe koz le term fraternite islamik, ki Allah pe atann avek nou par sa? Ki Allah pe atann avek nou par sa? Ki Allah finn oule par institie lafraternite islamik dan sa kominote la? Alor, bann frer, inshallah, nou pou esey etidie dan sa sesion dozordi la, nef pwin ki pou explik nou ki ete lafraternite islamik, kouma to pou kone ki to mean lafraternite islamik, kouma to pou kone ki to pa zis pe koz fraternite, me to pe viv lafraternite islamik. Nou fer dwa, inshallah, avek sa letid la. Allah subhanahu wa ta'ala, li ed momem an premie. E li ed nou tou, bann frer e bann ser ki prezan la, e mem bann ki pe ekout nou. Vedir, Allah ed nou pou viv sa fraternite islamik la, pou viv kom bann vre frer. Non pli zis lor parol, non pli zis lor lemosion, e non pli zis dan laresitasion. Bann frer e bann ser, ki ete lafraternite islamik? Kifer bizin viv lafraternite islamik? Se enn lalwa Allah. Lalwa Allah, li la pou fer, pou met an pratik. Lalwa Allah, se enn kiksoz ki nou met an pratik, nou et apele a met an pratik. Lalwa Allah, parey kouma swalat. Eski to zis koz swalat? Eski nou zis rod dimoun zot lemosion par koz zoli zoli hadith lor swalat, zoli zoli expresion lor swalat? Non. Swalat, se enn kiksoz ki bizin fer. Kan dimoun gout saver swalat, fri swalat, kan dimoun fer swalat, zis fer kozri lor swalat, dimoun pa benefisie lemerit de la swalat. Zis nou fer, zis andire nou organiz program dan masjid, nou koz konsernan swalat. Apre namaz fajar, personn pa vini. Zis de dimoun ki vini, imam avek muazzin vini. Hein? Zoli zoli koze, namaz asar, enn namaz, tel verti, tel namaz asar, tou dimoun ankor dan zot lokipasion. Dimoun pa fer namaz asar. Eski se koumsa ki nou onor lalwa Allah subhanahu wa ta'ala? Eski zis nou fer zoli kozri lor zakat? Eski nou fer zis zoli kozri, hein, vedir lor jihad? Non. Kan il s'agit lalwa Allah, se enn kiksoz ki bizin met an pratik, parey kouma Allah finn ordonn nou pou etablir swalat, vedir pou gard roza, pou donn zakat, pou fer hajj. Koumsamem, li'nn ordonn nou pou viv kom bann frer. Li'nn ordonn nou, vedir, lafraternite, se pa enn zistwar ki rakonte sa. Lafraternite, se pa enn topik ki, koumadir, bann imam gagn rol avek sa, bann da'i gagn rol avek sa. Si mo anvi vinn popiler, vedir mo vinn antie Moris, mo koz zis lafraternite. Se pa pou sa ki Allah finn met sa dan Koran. Se pa pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, vedir, finn koz konsernan fraternite dan Koran, e se pa pou sa ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn koz sa kantite la konsernan lafraternite. Bann frer e bann ser, enn fwa ki enn mizilman finn konpran ki bizin viv kom bann frer, se enn faraz. Se enn obligasion parmi bann obligasion, vedir se enn obligasion lor nou de lapar d'Allah. Se enn kiksoz ki Allah finn fer faraz lor nou, e li pou plis fer so zefor. Sa dimoun la ki'nn konpran sa la, li pou plis fer so zefor pou exekit sa lord la. Parski kifer? Parski li pou kone, si li'nn konpran ki apel enn lord Allah, ki Allah oule avek li par sa lord la, ki Allah finn fer sa obligatwar, li pou kone ki viv kom bann frer, se pa enn kiksoz ki depann lor so swa. Si mo anvi viv kom bann frer, mo viv. Si mo anvi viv dan mo kwin, mo viv. Si mo viv, vedir si mo anvi, mo viv kouma mo anvi anver mo bann frer. Alor, enn ki'nn bien konpran ki se enn lalwa Allah ki obligatwar lor mwa, li pou konpran ki se pa enn kiksoz ki mo ena pou swazir ladan, me se enn lalwa Allah ki si napa met li an pratik, sa koler Allah subhanahu wa ta'ala pou desann lor sa dimoun la. Parey kouma namaz, enn dimoun pa fer swalat. Nou tou kone enn dimoun ki pa fer swalat, li dan pese. Li enn namaz, li de namaz, li sink namaz. Kan ou napa pe fer swalat, ou pena okenn exkiz valab, ou dan pese. Ou pou sibir konsekans sa pese la. Koumsamem lafraternite, selwi ki napa pe viv lafraternite, li pa pe fer zefor pou viv lafraternite, alor, li pe anlev enn lalwa parmi bann lalwa d'Allah depi dan so lavi. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, dan enn hadith dan Ibn Majah, "Wa kunu ikhwana." Viv kom bann frer. Viv kom bann frer, kama amarakumullah, kouma Allah finn ordonn zot. Viv kom bann frer, kouma Allah finn ordonn zot. Vedir, se enn lalwa Allah, se lord Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, li fos, selwi ki finn krwar ki, koumadir, Allah finn kre nou an sosiete pou nou viv kouma nou anvi, fason ki nou anvi, nou relasion li dapre nou swa, li dapre, vedir nou lanvi, nou mood, sa, enn mizilman, li napa viv koumsa. Enn mizilman, li viv dan so sosiete, dan so kominote, dan so jamaat, kouma Allah oule li viv. Vedir kom bann frer, vedir li bizin ena, li bizin santi lobligasion viv kom bann frer. E nou tou konn ayat Koran ki trouv dan soura Ahzab, soura 33. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer kone, "Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran." Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul finn donn nou lord. Sa lord la vinn depi Allah, ki li'nn transmet a nou. Li napa dan kalite enn vre mu'min, zom oubien madam, enn krwayan oubien enn krwayant, kan Allah finn pas enn lord, ki arive? Li trouv li ena ledrwa pou swazir. Mo pa anvi viv kom frer, mwa. Mo pa anvi viv dan sosiete, mwa. Mo anvi viv tousel, mwa. Mo anvi viv izole, mwa. Sa mo lavi personel, sa. Non. Enn mizilman, enn dimoun ki viv koumsa, li pa'nn konpran. Li pa'nn konpran ki Allah oule de li, parski Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila." Mo finn fer zot bann pep, bann kominote, li ta'arafu, afin ki zot, zot fer konesans l'un à l'autre, e se sa fraternite la ki pou ed nou pou fer sa konesans la. Deziem pwin, bann frer, lafraternite se enn faver Allah. Lafraternite se enn faver Allah. Lafraternite se enn faver Allah ki aport lape, latrankilite e laprosperite dan nou lavi. Parey kouma et an bonn sante, tou dimoun kone, kan ou an bonn sante, se faver Allah. Kan dimoun poz twa kestion, ki pozision lasante, alhamdulillah. Kifer to dir alhamdulillah? Parski to rekonet ki se enn faver Allah. Lasante, vedir al-afiya, as-sihha. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh." De Kiksoz ki boukou dimoun, zot pou fer fait ladan. De faver. Ni'ma, ni'matan. De faver. Se letan lib e lasante. Lasante, se enn faver Allah. E koumsamem, letan lib, se enn faver Allah, subhanahu wa ta'ala. Donk, bann frer, parey kouma et an bonn sante, se enn faver Allah ki sak mizilman, li kontan pou li zwir sa faver la. Koumsamem, bann frer e bann ser, lafraternite, se enn faver Allah ki, si nou viv li, si nou viv li, se noumem ki pou zwir lavi. Bann fri de lafraternite nou pou zwir. Bann fri de lafraternite. Nou pou zwir bann biene, bann bienfe, bann bienet ki Allah finn mete dan lafraternite. Bazan lor la, bann frer e bann ser, nou konpran ki bann dimoun ki pe pli zwir lavi lor sa later la, se bann ki pe viv avek lespri de lafraternite. Sa bann la ki pe pli zwir lor sa later la. To kapav trouv li pena enn lakaz 10 letaz. To kapav trouv li pa pe roul pli zoli loto ki kapav. To kapav trouv li, vedir, pena enn kouler lapo pli blan ki dile. Me selman, li lom lepli dan bien lor later Allah pou fraternite ki li pe fer regne lor later Allah. Alor sa, se enn verite ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li'nn fer nou konpran ki selwi ki ena maladi gagn problem avek tou dimoun. Enn maladi sa. Enn maladi sa, gagn problem avek tou dimoun. Se enn move maladi, sirtou pou enn mu'min dan enn sosiete de bann ki ena iman, dan enn kominote de bann mizilman. Se enn maladi, ou gagn problem avek tou dimoun, mem si zot ena, ou pe trouv zot ena zoli lakaz, bon manze toulezour, zoli mwayin transpor, rises plin-plin, me kone ki zot pa pe zwir lavi sa bann dimoun la. Zot pa pe zwir lavi dan le vrai sens du mot. Soura 3, verset 103, Allah subhanahu wa ta'ala dir, sa ayat la ti travers avek nou semenn pase, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu", pou montre nou ki enn parmi bann linportans e verti de lafraternite, li amenn linite. Se enn mwayin pou inir bann manm de sa kominote la, lafraternite. Isi nou pe aprann ki Allah finn fer nou kone ki lafraternite se enn ni'mat. Dan enn kominote ki pena fraternite, se enn kominote ki finn et prive depi Allah so faver. Enn jamaat ki pena fraternite, enn jamaat ki pena fraternite, per Allah. Kifer? Nou et prive depi Allah so pitie, nou et prive depi Allah so faver. Si pena fraternite dan enn jamaat, nou bizin per. Parski faver Allah pa pe regne lor nou. Me enn group dimoun ki faver Allah pa regne lor zot, bizin enn problem avek sa group dimoun la. Bizin enn problem avek sa group dimoun la, parski bann dimoun ki Allah kontan, Allah devers so faver lor zot. Alor, sa li inportan kan nou trouv lafraternite napa pe regne parmi nou, nou bizin gagn traka. Ki traka nou gagne? Allah pe priv nou de so faver. Parski lafraternite, Allah dir, "Wadhkuru ni'matallahi alaykum", e rapel Allah so ni'mat, so faver lor zot, "idh kuntum a'da'an", kan zot ti bann lennmi, zot ti bann adverser, "fa allafa bayna qulubikum", li finn met lafeksion ant zot bann leker, "fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana". E zot finn vinn par sa lafeksion ki Allah finn met dan bann leker la, par sa fraternite, zot finn vinn bann frer. Zot finn vinn, apre ki zot ti lennmi. Apre ki zot ti lennmi, e nou ti dir zot ki kalite lennmite, lennmite ki'nn fer zot lager pandan 120 bann lane. Lager, lev zarm, vers disan. Zot finn vinn bann frer. Se apre ki Allah finn vers so faver lor zot. Bazan lor sa ayat la, bann frer e bann ser, nou trouv ki Allah pe konsider lafraternite kom enn faver de so par, e li pe demann bann sahaba pou rapel sa faver la lor zot. Li raporte par Shu'ba, komkwa, خرج عبد الله بن مسعود رضي الله عنه على أصحابه فقال: أنتم جلاء حزني. Enn fwa, Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu finn sorti, li finn vinn parmi so bann konpagnon, li finn dir bann la, "Zot bann ki repous mo sagrin." Subhanallah. Ekout avek leker, pa zis avek zorey. Get bann sahaba kouma ti viv lafraternite. Lerla bann la inn konkerir. Lerla bann la inn konkerir. Zot pa inn konkerir teritwar, zot inn konkerir leker dimoun. Zot inn konkerir leker sa bann dimoun. E kan inn konkerir leker bann dimoun, sa bann leker la, kan inn vinn enn sel lekor, zot inn konkerir teritwar. Zot inn konkerir teritwar. Ou pe gagn repons azordi. Si boukou parmi bann travay pa pe kapav realize, mem parmi bann ki pe dir zot lor laverite, parski nou mank sa kiksoz la. Nou mank sa fraternite la parmi nou. Sa fraternite la, li pa pe realize parmi nou. Li mo responsabilite, mwa ki pe koze avan tou, e zot responsabilite, zot ki pe aprann, ki Allah pe permet zot pou aprann. Pou ki enn fwa pou tout, mo gete, eski mo enn baton dan larou de lafraternite? Eski mo pou res enn baton dan larou de lafraternite? Oubien mo pou vinn enn tigit presion anplis dan sa larou plat la, pou ki larou la roule? Koz avek Allah, demann Allah, fer nou fer le bon swa. Koz avek Allah, demann avek Allah, fer nou fer le bon swa. Enn sahabi, li pe dir avek so bann frer, zot bann ki repous mo sagrin, zot, kan mo vinn parmi zot, mo santi mwa, mo parmi mo bann frer, mo bliye mo sagrin. Mo bliye mo bann problem, mo bann sousi. Bann kiksoz ki sagrinn mwa, mo bliye li. Bann frer e bann ser, parol la, li trouv dan Al-Ikhwan, a la paz 84, li raporte ki Abdullah ibn al-Hasan, li finn dir, "Arba'un min sa'adatil mar'i", ena kat kiksoz ki form parti boner d'enn dimoun. Kat kiksoz ki form parti boner d'enn dimoun. "An takuna zawjatuhu saliha." Sa zom ki'nn gagn enn bon madam. An pasan, mo dir, azordi, li vre, ki li zom, ki li madam ki pe ekout sa hadith la. Si to enn bon madam, kone kouma Allah finn onor twa, Allah finn onor twa par dir to misie rekonet faver Allah ki Allah inn donn li, met dan so lame enn bon madam. Si to pa enn bon madam, kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, vedir li pa ankor vers so faver lor twa. To pa reprezant boner to misie. Donk, le de bizin pran hadith la an konsiderasion. Dan enn koup, vedir le de ansam bizin pran sa hadith la an konsiderasion. Parski tou koup koz boner, tou koup koz boner. Nou anvi viv dan laprosperite. Nou anvi le boner dan nou lavi koup, dan nou lavi maryaz. Vwala Allah subhanahu wa ta'ala pe dir. Enn parmi, vedir, li form parti de boner d'enn dimoun ki Allah finn donn li enn zawja saliha, enn bon epouz. Deziem, an yakuna waladuhu abraran, so bann zanfan onor li. Li ena bann bon zanfan ki onor li, bann bon zanfan ki gard so izzat. Me zanfan pa vinn bon par limem. Zanfan pa vinn bon par limem. Se papa, mama fer zefor pou fer zanfan vinn bon. Me sa zefor la, ou rekolte li. Kan ou finn konn grandi zanfan la avek enn bon tarbiya, ou'nn gagn so traka, donk se ou finn grandi enn bon zanfan, enn zanfan ki Allah subhanahu wa ta'ala pou fer li onor ou, e sa li form parti de laprosperite, wa an takuna ma'ishatuhu fi baladihi, e li gagn so pin dan so landrwa mem. Vedir li gagn so rizq, li gagn so rozi dan so landrwa. Vedir li pa bizin fatige, li pa bizin fer lakot Moris pou li gagn ti bout dipin, pou li gagn tigit rozi. Allah donn li so rizq avek fasilite. Vedir laprosperite, se enn dimoun ki Allah pe met so rizq devan li avek fasilite. Wa ikhwanuhu salihin, e katriem, so bann frer, bann pie. So bann frer, bann pie, so bann frer, se bann bon dimoun. So bann frer, se bann bon dimoun. Donk, lafraternite, se laprosperite. Lafraternite, se le boner. Kan lafraternite regne, vedir nou bann dimoun ki Allah finn, Allah subhanahu wa ta'ala, sa se nou boner de lapar d'Allah. Se laprosperite de lapar d'Allah kan nou trouv nou pe viv kom bann frer. Bann frer, bann ser, ki ete lafraternite? Lafraternite, li benefik pou nou. Lafraternite ena profi ladan, ena benefis pou nou ladan. Li vre ki lafraternite, li enn eleman esansiel pou nou din, pou nou iman, pou nou din. Nou an bezwin de sa, pou nou din, pou nou axirat. Nou an bezwin de li, me selman, ena benefis dunya osi ladan. Pena zis benefis din dan lafraternite, me antan ki enn lalwa Allah, li obligatwarman enn kiksoz ki li dan nou lavantaz, kote dunya, osi bien ki kote axirat. E se noumem ki benefisie kan nou prezerv lafraternite, kan nou viv lafraternite, alor nou enn parmi bann eleman ki zwir lefri de lafraternite, enn parmi bann profi de lafraternite, bann frer e bann ser, seki si zordi mo pa'nn trouv li pandan mo vivan, mo'nn fer tou zefor pou viv kom bann frer avek mo bann frer. Mo'nn fer tou zefor pou prezerv fraternite dan jamaat. Me selman momem mwa, dan mo lavi, mo pa'nn trouv so fri. Me selman, pa krwar ki to'nn perdi to letan, pa krwar ki to'nn perdi to zefor. Enn parmi bann fri de lafraternite, se kan to mor, selwi ki finn viv e finn prezerv lafraternite, kan nou mor, nou ena lespwar ki pou ena boukou dimoun ki pou fer dwa pou nou. Kan nou kit dunya, nou ale, pandan nou prezans, nou pa'nn tann li avek nou zorey, nou pa'nn trouv li, me si nou enn dimoun ki nou finn prezerv lafraternite, apre nou lamor, bann dimoun pou koz bon pou nou, pou fer dwa pou nou. E sa bann kalite kiksoz la pou profit nou apre nou lamor. Li raporte par Muhammad ibn Salt, komkwa, قال عبيد الله بن الحسن لرجل: يا فلان، استكثر من الصديق، فإن أيسر ما تصيب أن يبلغه موتك فيدعو لك. Ubaidullah ibn al-Hasan, li mor lane 168 Hijri. Li ti dir a enn dimoun, "O entel, ogmant nomb de to bann ami." Subhanallah. Nou pe viv dan enn sosiete azordi ki pe montre nou. Enn sosiete ki pe montre nou, ki pe montre nou. Pe montre nou viv izole. Res, hein, vedir, get to zafer, pa mel twa avek dimoun. Vedir, vinn bann dimoun personel. Alor, ziska mem a tel pwin ki bann kiksoz ki fer an jamaat osi, linn aret fer. Telman linn krwar ladan. Plito pou res parmi dimoun, plito pou ena problem dan to lavi. Viv tousel. Kouma to trouv boukou dimoun zordi, parmi so bann argiman, to kone, bon, depi ki, kouma dir, mo pa al parmi dimoun, mo pa kas latet ar personn, mo trankil. Alor sa, sa se argiman de bann koufar sa. Enn mizilman pa viv koumsa. Li dir, "O entel, ogmant nomb de to bann ami." Enn mizilman, tan ki posib, li fer konpagnon, li fer, vedir, li rod bann frer. Pli tigit kiksoz ki to kapav gagne atraver to lamitie avek bann dimoun. Vedir, kan to fer kamarad, kan to viv lafraternite, to ena boukou bann frer, seki kan li pou gagn nouvel to lamor, li pou fer dwa pou twa. Kan li gagn nouvel to mayet, li pou fer dwa pou twa. Kisannla kapav dir ki sa se pa enn kiksoz profitab? Kisannla kapav dir, to pa kone, dan 99 dimoun ki'nn fer dwa pou twa, ti mark sa 100em la so dwa. Pou Allah pardonn twa, pou ki, kouma dir, lesoz vinn meyer. Pa kone, kisannla ki kone? Donk, bann frer e bann ser, lafraternite, li profit noumem. Lafraternite, se linite di ker. La, nou aprann bann kiksoz, vedir, la, nou aprann lafraternite dan lapratik. Samem ki taler la nou dir, malerezman, dimoun pa pe viv lafraternite. Kifer? Pou ki rezon? Dimoun zis pe koz fraternite. Zis fraternite, zis lor lalang. Me viv fraternite, pa pe viv. Kouma? Dan ki fason? Pou ki rezon? Alor la, enn parmi, vedir enn premie pwin, ki ete lafraternite? Dimoun krwar lafraternite vedir manz briani ansam. Pli boukou briani ena nou manz ansam, nou bann frer. Tan ki nou pe manze, bwar ansam, tan ki nou pe zwe foutbol ansam, nou bann frer. Selman, Fraternite o nivo din, kote? Problem. Fraternite kan il s'agit din, problem. Kifer? Get, noumem nou abitie dir avek nou labous. Al dan klib, get, pourtan, se bann ki, kouma dir, pou dunya, pou football, me selman get sa solidarite ki ena ant bann la. Get bann ki pe bwar anba laboutik, get kouma zot solider ant zot mem. Get bann droge kouma solider. Nou pe poz kestion. Me li grav si nou pe met an kestion, eski fraternite ki Allah finn ordonn nou, sa kantite la li pena lefe, fraternite bann ki pe viv sou lobeisans Satan, zot fraternite ena lefe, sa ki nou pe rod dir la? Non, zame. Li pa koumsa. Lafraternite, se kwa, bann frer? Lafraternite, se pa linite di kor. Lafraternite, se linite di ker. Lafraternite, se pa larankont de bann lekor otour d'enn sel latab, otour d'enn sel jamaat, dan enn sel batiman, me se linite di ker. Bann leker enn sel. Bann leker enn sel, boukou dimoun kapav rasanble dan enn sel lie pou enn bi spesifik, me sa zame ti egal a lafraternite ki Allah finn ordonn nou dan Koran. Vedir, pran tou dimoun, kouma bann hizbi inn konpran lafraternite, kouma bann egare inn konpran lafraternite. Pou zot, okontrer, pou realiz lafraternite, se nou bizin, seki Allah finn koze la, nou bizin pa koze nou. Allah finn koz tawhid, nou bizin pa koz tawhid. To pou koz tawhid, to pa pou kapav reyni bann dimoun. To pou koz akida, to pa pou kapav reyni dimoun. To pou lev kont bida, to pa pou kapav reyni dimoun. To bizin ferm lizie lor sa bann kiksoz la, lerla to kapav reyni dimoun. Lerla to pou trouv enn gran lafoul dimoun. Azordi, se sa mem. Tou bann ki, kouma dir, pe paret popiler lor rezo sosio. Tou bann ki, kouma dir, zot like inn ariv lor milion. Eski parski vremem zot lor sa vre din la? Non, bann frer e bann ser. Pa parski zot lor sa vre din la. Si zordi, sa bann dimoun la inn ariv kot zot ete, lafraternite, bann frer e bann ser, se Allah subhanahu wa ta'ala inn koz dan soura, sa ayat ki fek travers avek nou la, Allah subhanahu wa ta'ala finn koz konsernan ki ete, mo espere zot pe swiv, ki Allah finn koze konsernan, kouma li fer bann la vinn frer, kouma inn koste zot ansam, hein? Inn elir enn amir, apre inn dir zot tou, on dirait, kouma dir, ralie zot deryer li. Ki inn dir? Leker. فألف بين قلوبكم. فألف بين قلوبكم. Li finn met lafeksion ant zot bann leker. فأصبحتم بنعمته إخوانا. Bann frer e bann ser, definitivman, nou bizin fer nou zefor e nou bizin napa oubliye ki finalman, lafraternite, se enn faver Allah, e Allah, li donn sa selman a bann ki merit li. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, li, li konn dan leker ki ena. Allah, li, li kone sa leker la ki pe oule, sa leker la ki zefor pe fer. E lafraternite, se enn kestion leker. E leker dan lame kisannla, bann frer e bann ser? Leker dan lame kisannla? Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, bann frer, dan soura 8, ayat 63, Allah subhanahu wa ta'ala dir, وألف بين قلوبهم. Allah finn met lafeksion ant bann la zot leker. Tann bien ki Allah pe dir. Tann bien ki Allah pe dir. لو أنفقت ما في الأرض. Allah pe dir sa avek so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Eski ti ena meyer dimoun ki li? Eski ti ena dimoun pli saz ki li? Ti ena meyer da'i ki li? Ti ena dimoun ti ena plis konesans ki li? Li ti tousala. Limem ti meyer. Pou li, Allah pe dir, لو أنفقت ما في الأرض جميعا, si to ti depans tou seki ena lor later, ما ألفت بين قلوبهم, to napa ti pou kapav met lafeksion ant zot bann leker, ولكن الله ألف بينهم, Allah ki met lafeksion ant bann la, إنه عزيز حكيم. Sertennman li, Allah, Li Aziz, li le Tout-Puissant. Li Aziz, li le pli for, li Hakim, li selwi ki ena hikma, selwi ki ena plis sazes. Donk, bann frer, lafraternite se kwa? Lafraternite se linite di ker. Ki kiksoz ki inir leker? Kan bann leker pou inir? Koze, bann frer? Se lor aqidatu at-tawhid. Akoz samem ki bann oulama dir, pena tawhid, pena linite. Se pa parol bann salafi sa. Sa se Koran sa. Sa se laparol d'Allah. Leker inir par tawhid. Kouma ibadat dimoun, ibadat dimoun. Ou anvi fer tou dimoun zot ibadat, ou anvi fer tou dimoun inir par zot ibadat. Lor ki ou inir dimoun zot ibadat? Lor sunna. Lor sunna. Tou dimoun ki fer ibadat dapre Profet sallallahu alayhi wa sallam, nou tou nou pou trouv nou ibadat parey. Vedir, linite, lafraternite, se linite di ker. Akoz samem nou dir bann frer e bann ser, nou anvi trouv linite regne parmi bann mizilman, anou inir bann mizilman lor tawhid e lor sunna. Anou inir bann mizilman lor tawhid e lor sunna. Eski kan bann mizilman finn inir lor tawhid e lor sunna, eski nou napa pou trouv diverzans? Eski kan ena diverzans parmi bann mizilman, kan ena diverzans parmi bann frer, dan zot bann lopinion, eski sa vedir pena fraternite? Vwala nou problem kot ete azordi. Si to pa dir seki mo dir, vedir to pa enn frer avek mwa. Si to pe kontredir mwa seki mo pe dir, mo pe dir ti bizin met lao, twa to pe dir bizin met anba, sa vedir mo pa frer avek twa, to pa frer avek mwa. Vwala nou problem kot ete azordi. Vwala nou problem kot ete azordi. Vwala kifer lafraternite napa pe et realize. Parski kan mo'nn dir sa, to'nn mal pran li. Me se enn diverzans dopinion. Lafraternite, li napa neseserman linite de bann lopinion. Konpran sa, bann frer. Enn jamaat kapav ena plizier lopinion. Li napa anpes nou pou viv kom bann frer. Nou kapav ena diferan lopinion. Osi lontan ki nou lopinion li pa kontredir Kitab wa Sunna. Osi lontan ki li pa kontredir le prinsip de baz de Lislam. Bann lopinion ki permisib, bann diverzans dopinion, lafraternite se linite di ker, li pa neseserman, bann frer e bann ser, linite de lopinion. Bann sahaba ti ena bann diferans de lopinion antre zot dan plizier masala. Dan plizier masala. Konpran sa bien. Vwala le pli gro problem ki nou pe fer fas azordi. Mem to pou fer dimoun konpran, bannla osi tawhid, nou osi tawhid. Bannla osi lor sunna, nou osi lor sunna. Me kan dimoun poz twa kestion, be kifer zot pa kouma bann frer alor? Parfwa nou pena repons. Nou pa pe kapav reponn. Nou diverzans, zame pa ti gagn drwa fer nou ena degou pou nou frer. Zame pa ti gagn drwa fer nou ena laenn pou nou frer. Nou diverzans, wi. Diverzans finn toultan ena parmi bann meyer ki nou. Ziska ler parmi nou bann savan. Ki kantite diverzans ena? Samem ki bannla zot pa arive konpran. Lerla zot pran foto enn savan ki ena legarman dan li, akote enn savan Ahlus Sunna Salafi, enn gete. Bannla pli, zot pli rwayalis ki bann savan zot. Zot, zot pa kapav asize. Non, nou pa dir sa, nou. Zame nou pa dir sa. Se sa, sa montre ki zot pa'nn konpran. Zame nou pena lennmite, nou pena le degou, nou pa gagn drwa ena lennmite, nou pa gagn drwa ena le degou, nou ena dezakor. Nou ena dezakor. Nou pa dakor lor tel argiman. Nou pa dakor lor tel, vedir, fason ki zot pe explik sa masala la. Sa fatwa ki zot pe done la, nou pa dakor avek sa. Me zame nou get twa kouma enn lennmi ki bizin swet to maler. Pou dir, dimoun kapav dir, me vinn prouve. Konplo oubien lot espionaz, vinn prouve. Allah, li le meyer de temwin. Donk, bann frer e bann ser, li inportan nou konpran sa, ki lafraternite. Si nou finn bien konpran, nou napa pou kas relasion, nou napa pou opoz nou frer, zis akoz li pa finn dakor avek nou lor enn sertin size ki ena relasion avek din ou avek lezot kiksoz. Nou dir, ale, Salafi fer divizion mem li, dapre bann la. Korek, Salafi fer divizion li. Twa, to fer linite, twa. Twa ki dir to fer linite, Salafi fer divizion. Me to ti bizin donn lexanp. Nou ki pe diriz masjid, gete nou, nou donn lexanp. Nou, nou ouver laport nou masjid pou zot. Parski nou, nou kontan linite, nou. Zot, zot fer divizion, zot. Eski sa ki nou pe trouve? Eski sa ki nou pe trouve? Okontrer, nou trouv, se pa diverzans ki zot ena, zot ena laenn zot. Zot ena le degou zot. Alor, li inportan nou konpran ki lafraternite dan din Allah subhanahu wa ta'ala, bann frer e bann ser, lafraternite, se linite di ker. Lafraternite, selwi ki oule ki tou so bann frer ena mem lopinion avek li, li napa finn konpran lafraternite islamik. Selwi ki oule, konpran bien, nou pe dir lopinion osi lontan ki se pa bann legarman, fer diferans ant diverzans avek legarman. Enn dimoun pe vini pe dir Allah partou. Enn dimoun pe vini pe dir tou seki ena alantour de nou se Allah. La, se pa enn kestion diverzans la. La enn kestion, sa se legarman. La pena kestion, wi, to enn frer mizilman, to krwar dan Allah, to enn frer mizilman, to ena iman, to enn frer mizilman. Me lor sa legarman la, zame pa pou dakor. Lor to legarman, mo pa pou dakor. Konpran bien, bann frer, li inportan nou konpran sa bann kiksoz la, afin ki nou konpran, vedir diverzans, e sirtou ki diverzans napa gagn drwa anpes nou viv kom bann frer. Azordi, get dan boukou bann masjid, get dan boukou bann komite. Ale, sa mo redir zot ankor. E li inportan zot ouver zot lizie, zot ouver zot lespri. Right, kot ena Salafi, ena problem. Parski Salafi, li enn lot kalite mem li. Me antre zot, antre zot, kouma eski zot pa kapav zere antre zot? Ki kantite problem ena antre zot? Dan zot bann masjid, enn komite li kas an kat. Pena Salafi ditou dan komite la. La osi Salafi mem ki problem mem la. Nou pe explik zot bann frer, pena Salafi dan komite la. Nou pa rantre dan masjid la, laport ferme. La osi zot an kat. Personn pa pe kapav respekte lopinion so kamarad. Me kot fraternite? Kot lafraternite? Nou tou kone ki kantite bann lorganizasion azordi, ki kantite problem ena. Problem pouvwar, problem larzan. Ki kantite problem ena. Me, bann frer e bann ser, Yunus as-Sadafi li dir, dan enn parol ki mansione dan Siyar, li dir, mo pa finn trouv personn pli intelizan, ما رأيت أعقل من الشافعي رحمه الله، ناظرته, mo pa finn trouv pli malin ki Imam Shafi'i رحمه الله، ناظرته يوما, enn zour mo'nn fer deba avek li, في مسألة, dan enn masala, ثم افترقنا, answit nou'nn separe, ولقيني, li'nn zwenn mwa, فأخذ بيدي, li finn trap mo lame, ثم قال, li'nn dir, يا أبا موسى, o Abu Musa, ألا يستقيم أن نكون إخوانا؟ Eski li napa pli korek ki nou res kom bann frer? Li'nn fek fer deba ar li la. Li'nn fek fer deba avek li. Eski li pa pli korek nou res kom bann frer? وإن لم نتفق في مسألة, mem si nou pa'nn tom dakor lor enn masala. Biensir, Imam Shafi'i رحمه الله pe fer mansion enn masala ki, hein, vedir, nou pa'nn tom dakor. Mo'nn res lor mo pwin parski mwa, pou mwa, mo konvinki laverite la, li la. To pa'nn tom dakor, me selman, to ena iman an Allah, mo ena iman an Allah. Nou res kom frer. Nou pa vinn lennmi. nou pa vinn lennmi. Al-Qurtubi, li dir, وما زالت الصحابة يختلفون في أحكام الحوادث وهم مع ذلك متآلفون. Bann sahaba finn touzour diverze dan lalwa de bann evennman ki finn sirzir, me malgre sa, bann la finn res dakor. Ant bann sahaba finn ena bann diverzans dan bann evennman ki finn sirzir. Finn ena boukou evennman, evennman khilafa. Finn ena boukou evennman ant bann sahaba, dan lepok bann sahaba, bann evennman, bann isi so. Me malgre sa, zot finn viv kom bann frer. Sa, li dan tafsir Al-Qurtubi. Imam Ibn Taymiyyah, rahimahullah, li dir, bann oulama ti pe fer deba, enn avek lot, dan bann masala, enn deba de la consultation et du conseil mutuel. Petet zot ti pe ena enn lopinion diferan dan bann masala de aqida ou fiqh, tout en préservant zot lakorite, zot proteksion enn a lot e zot fraternite de din. Si a sak fwa, tann sa parol la, si a sak fwa ki de mizilman finn diverze dan enn kiksoz, sakenn deles so kamarad, azordi ti pou nepli ena laproteksion e lafraternite parmi bann mizilman. Sa zame ti solision, bann frer, kouma ena enn diverzans ant nou dan jamaat, mo pe kas bann, mo pe ale mwa. Mo pe aret vini mwa. Sa zame ti solision. Okontrer, parmi nou pou ena li plis. Ki mo pa pe dakor avek twa, to pa pe dakor, kifer? Se parski, li dir, a baz de lonete, mo per Allah, si koumadir mo trouv twa pe fote, be, non pa lakoz mo bien avek twa, to dan mem komite avek mwa, korek sa, mo ferm lizie lor to erer. Non. Parski nou, pli nou bann dimoun integ, vedir nou napa pou vann nou akida, nou din, nou pou tini ferm, me pou ena diverzans. E diverzans la, li pou bann kiksoz, li pou bann moman de tansion, bann moman so. Me solision, se pa seki nou kase. Non. Alor donk, bann frer, li inportan nou konpran ki lafraternite, zame diverzans dopinion, zame i anpes nou viv kom bann frer. Sheikh Uthaymin, rahimahullah, li dir, diverzans ki ena parmi bann oulama de la kominote mizilmann, sa pa gagn drwa vinn enn koz pou ki nou leker, enn koz pou ki nou leker li diverze. Vedir, diverzans antre nou, li dir bien. Diverzans ki ena parmi bann oulama de la kominote mizilmann, sa pa gagn drwa vinn enn koz pou ki nou leker li diverze. Kouma nou redir zot, bann frer, se bann akizasion, se bann kiksoz ki bann adverser ad-da'wa salafiya zot dir, me ki li napa vre zame. Enn vre salafi ki'nn konpran manhaj salaf, zame li napa servi diverzans oulama pou li fer lennmite avek enn dimoun. Si ena sa, li pa'nn konpran as-salafiya. Li pa'nn konpran as-salafiya. Si enn dimoun pe pratik sa, li pa'nn konpran as-salafiya. Okontrer, as-salafiya, se, vedir, nou rekonet erer d'enn savan kom erer, me touzour an prezervan, vedir, le respe ki bizin ena. Me dir ki intel finn fer enn erer, eski nou mank li direspe? Zame nou pa'nn mank li direspe. Parski sinon, sahaba pa ti pou dir ki tel sahabi so parol, li pa ti pou kontredir so parol. Pa ti pou ena sa parmi bann sahaba. Bann sahaba ti pou aprouv erer ki ena dan zot bann frer. Alor donk, bann frer e bann ser, selwi ki obliz bann dimoun pou dakor avek so lopinion, la salafiya pa ansegn sa. Alor, bann la fer krwar ki nou bann dimoun ki inpoz lor dimoun. Bizin dakor avek seki nou dir, si to pa dakor, la to vinn enn problem, la vedir to vinn lasib. Sa li manti pou dir, okontrer, tann li bann frer e bann ser, ki vreman lafraternite ki Allah finn obliz nou, li inplik ki nou napa obliz nou lopinion lor personn. Anverite, selwi ki pe fer sa, li pe azir kom bann ahlul bid'a, bann ki napa pronn lafraternite, me zot pronn le sektarism. Sa se le sektarism, inpoz to lopinion lor dimoun. Sa se le sektarism. Me lafraternite, sirtou Nou redir ankor, konpran kiksoz la kouma bizin konpran. Konpran kiksoz la kouma bizin konpran. Diferans dopinion pou ena, li pou exis, me diferans dopinion zame ti ve dir pena fraternite. Parski nou pa pe, nou trouv 10 dimoun, sakenn ena enn lopinion, sa ve dir pena fraternite, sa li manti. Si nou leker li ini lor enn sel aqida, lor enn sel manhaj, lor Koran e Sunna, lor konpreansion bann salaf, nou deza bann frer ki ini lor lakor d'Allah subhanahu wa ta'ala, malgre ki ena diverzans dan nou bann lopinion. Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir konsernan bann ahlul bid'a, li dir bann la ankoler, selwi ki finn opoz zot. Bann ahlul bid'a, zot kalite sa. Kan enn kikenn opoz zot, zot ankoler, mem si li enn mujtahid ki finn et exkize e ki Allah pa ankoler avek li, e bann la satisfe avek selwi ki finn dakor avek zot, mem si li enn gran ignoran ki ena move lintansion, ni li ena lakonesans e ni li ena enn bon lintansion. Sa se kalite de bann ahlul bid'a, vedir de bann zan de linovasion, kom mansione dan Minhaj Sunnah, bann frer e bann ser. Nou pran enn dernie pwin, e pou nou sesion dozordwi, la fraternite, se le kontrer de lennmite. Nou anvi trouv lafraternite regne, konbat lennmite. Konbat al-adawa, afin ki lafraternite ki pran plas. Vinn enn solda ki lager kont lennmite. Dapre ayat soura 3, verse 103, nou trouv ki kan lennmite finn anleve dan bann leker, lafraternite inn pran plas. Tan ki ti ena lennmite dan bann leker, zot pa finn kapav viv kom bann frer. Kan Allah finn anlev lennmite depi dan zot bann leker, lafraternite finn pran plas, bazan lor la, nou konpran ki fraternite, li pa realize osi lontan ki nou swagn lennmite. Napa swagn lennmite dan to leker pou to frer. Napa swagn lennmite. Ki ete lennmite? Rankinn. Napa viv kom bann rankiner. Napa viv kom bann ki, kouma dir, gard to frer pou enn erer ki li ti fer anver twa, pou enn koze ki li ti dir enn fwa. Non. Samem ki apel swagn lennmite. Sa bann kiksoz la mem ki fer twa vinn, vedir vinn lennmi avek to frer oubien avek to ser. Nou pa kapav nouri lennmite dan nou leker pou nou frer oubien pou nou bann frer, e anmemtan nou lalang pe dir nou anvi viv kom bann frer, nou anvi trouv lafraternite. Vre fraternite, li pou regne kan obligatwarman nou finn fer zefor pou anlev lennmite. Si enn dimoun finn bien konpran lafraternite islamik, zame, vedir pou ena lennmite pou ninport ki frer mizilman. Bann frer, bann ser, bann kiksoz inportan nou pe aprann. Fodre nou pou met li an pratik, lerla nou pou trouv realite sa bann konesans la. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Wala tahasadu." Napa zalou enn a lot. "Wala tabaghadu." Napa deteste enn a lot. "Wala tadabaru." Napa vir ledo enn a lot. "Wa kunu ibadallahi ikhwana." Vinn bann esklav d'Allah antan ke bann frer. Vwala bann maladi ki anpes nou vinn bann frer. Lazalouzi. Ki ete lazalouzi? Enn faver ki enn frer inn gagne ki mwa mo pa'nn gagne. Seytan inn vinn, inn dir, twa ki ti bizin gagn sa, pa li ki ti bizin gagn sa. Me to res trankil mem, to aksepte mem. Sa se lazalouzi. E sirtou move zalouzi, zalouzi ki pous twa pou fer ditor a tel pwin ki, non, mem mo pa gagne, me selman pourvi to osi to pa gagne. Napa viv koumsa, parski sa li amenn lennmite. Napa kre degou dan to leker pou to frer. Napa les le degou pran plas. Napa les laenn pran plas dan leker. Napa tourn ledo avek to frer. Nou kapav ena enn dezakor la, la. Me sa pa vedir to bizin tourn ledo avek mwa. Okontrer, okontrer, pran kouraz. Sa frer la, mo'nn gagn problem avek li, nou ti gagn diskision. Li pe vini. Okontrer, Wallah, donn mwa kouraz, mo fer fas. Wallah, donn mwa kouraz, mo zwenn li. Sa se bann priz de pozision kouraze, sa. E ki kas lerin Seytan. Me zordi, nou, Seytan pous nou, li pe vini, hein, ale. Tourn ledo ale, montre li, mo pa anvi get to figir. Mo pa anvi trouv twa la. Mo pa anvi tann twa. To prezans agas mwa. Alor, sa bann kalite kiksoz la. Lafraternite pa pou regne zame. Lafraternite pa pou regne osi lontan ki nou pou tourn ledo avek nou frer. Okontrer, avek nou dezakor, avek seki nou kone pa bon dan nou frer, ki ena dan nou lespri, avek tousala, fer fas to frer. Fer fas to frer. E sa apel bann vre zom. Kan nou dir zom, savedir kouraze. Mem enn madam, fer fas to ser. Mem ki kantite move ki to'nn kone li pe fer, ena dan li, oubien ki to pe panse, napa tourn ledo avek to frer. Kifer? Parski to donn Seytan lame ot lor twa e lor li. Lor twa e lor li. Si nou anvi ki lafraternite prezerve, napa tourn ledo avek jamaat. Napa tourn ledo, pran kouraz. Nou'nn gagn diskision oubien enn koze inn leve, mo'nn santi sa pou mwa. Pa vedir, ey, mo pa pou al laba ankor mwa. Non, pa pou vini la mwa. Non, okontrer, mo pou vini. Mo pou vini. Parski, be, se Seytan ki pou devor mwa si, koumadir, mo izol mwa. Bann frer e bann ser, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li, Allah fer nou profit avek sa rapel la. Allah subhanahu wa ta'ala fer de sa rapel la enn rapel profitab pou nou. Pa zis parski li finn fer nou konn li, li finn fer nou tann li. Pli inportan, ou Allah fer li vinn profitab, ed nou pou realiz li dan nou lavi. Ed nou pou realiz li dan nou lavi, o Allah. O Allah, ed nou pou vinn bann frer. Ed nou pou vinn bann frer pou lakoz d'Allah. O Allah, ed nou pou gagn sa bann kalite la dan nou. Ed nou pou konpran ki ete lafraternite islamik e afin ki nou kapav exekit li dan nou lavi e sakenn parmi nou ki pou exekit sa bann lansegnman la, se li pe permet, vedir li pe vinn enn kelkin ki pe kontribie, vedir dan so jamaat e dan sa ummat la, pou ki nou trouv, vedir bann progre, bann sanzman, e nou kas lerin Seytan, sirtou ki pe anpes nou dan boukou plas, dan boukou sitiasion, pe anpes nou al delavan, vedir par fer boukou dega antre nou. Alor, bann frer e bann ser, Allah subhanahu wa ta'ala, li protez nou fraternite. Allah subhanahu wa ta'ala, li prezerv nou lor le semin drwa. Allah protez nou kont legarman. Allah subhanahu wa ta'ala, li mintenir nou lor sunnah. E Allah subhanahu wa ta'ala, li rekonpans bann frer pou zot latansion. هذا وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.